Ukomm. Mir hunn och elo de Parking fonnt, well am Ufank si mer laanscht gefuer, well mir hunn dat net esou gecheckt. An elo trëppele mer dohinner. Dat ass e Waasserfall. Ech si gespaant. Gesäit cool aus. Anscheinend kann een och wierklech bis bei d'Waasser, wou d'Waasser eroffält. Dat heescht, mol kucken. Laanscht en Haische getrëppelt an do stung 5 Euro Entrée, mä an deem Haische war keen dran, also apparently it's free. Sou, dobanne war et e bëssen haart, dat heescht mir hunn net esou vill geschwat. Also dee Waasserfall och impressionant, besser wéi dee vun de Moien. Jo, an de Wee. Besser? Well, ech weess net, mee de Wee war hei och dat coolste bal. Jo, also de Wee och ultra cool, well dat ass och vill wäert, wësst der, well heiansdo fiert ee mam Auto bis bei de Waasserfall, klëmmt aus dem Auto raus an da kuckt een de Waasserfall an da fiert ee weider. Dat heescht, esou klenge Wee, dee schéin ass, ass oft vill wäert, well dat och wierklech eng cool Experience ass. A bei deem doten ass et wierklech strong, wann der hei e bësse kuckt. Dat ass wierklech hübsch an och wierklech net ustrengend, also wierklech empfeelenswäert. Besser wéi dee vun de Moien, anescht, anescht. Mee weess de wat mech och nervt? Wat dann? Dass einfach et gesäit ni aus wéi a Realitéit, well d'Sonn, d'Lut. Ja elo grad kickt och, well d'Sonn geet grad ënner an kickt grad alles. Sunset Vibes. Ja. An dat ass sou schued. Nee strong. Stabile Waasserfall. Not bad. Top 4 dobäi iergendzwousch. Ja mär trëppele lo zréck an da gëtt et Zäit fir bei de Camping, well wéi gesot et ass elo scho bestëmmt 6 Auer oder sou. Oder 5, 6 Auer. Muss bei de Camping fueren. Hoffentlech ass do nach een do. Mir hunn zwar virdrun ugeruff, mee et weess een ni. Dee war, deen huet, dee war och sou bekifft um Telefon. Deen huet sou witzeg geschwat, Yeah, don't hurry, don't hurry, no problem, I'm here. Ultra funny. Tschüss! Tschüss! Man munkelt, mär gi Canyoning maachen, mee vläit och Raft, ah net Raft, Kajaken. Voilà, gesäit och cool aus. Da muss mer nach eng Kéier kucken, ob do nach eppes fräi ass. Ech weess net, ob een op dem Video erkennt, mee dat Waasser huet esou eng krass Faarf. Do ass bestëmmt iergend e Mineral am Waasser oder esou. Boah, mee dat ass esou schéin. Ech soen iech et, komplett worth it. Ech soen iech, Slowenien bis elo komplett underrated. Nach ni eppes vu Slowenien héieren. Nach ni, Sarah, nach ni. Hues du schon eng Kéier vu Slowenien héieren? Ech net. Vill ze krass Slowenien. Éisträich overrated soen ech. D'Sarah huet awer Österreich gär dofir. Psch psch psch. Sou, de Wee fir zréck hu mer gepackt. Nach schnell op d'Toilette gaangen, wichteg, all Occasioun notzen. Eisen Auto ass e bësse méi dohannen an da fuere mer schonn. Sou, um Camping ukomm. Mir hunn d'Zelt vite fait opgebaut. Sarah, wéi war d'Experience hei bis elo? Mir goufen hei esou richteg léif accueilliert. Vun engem Här esou. Dee wollt eis net méi goe loossen. Ech mengen, deen huet am Moment net vill Leit um Camping. An dann huet en eis fir d'éischt mol eppes ze drénken ugebueden. Dann huet e gefrot, Hu mir Iessen? Mir esou, Jo, jo, mir hunn Saache kaf. Mee en hat eis locker nach Iesse gemaach. An dann huet en eis, huet e mer alles gewisen, ass en ran an d'Haus gaangen, sot e mir, war esou, Jo, kuck, hei ass eng Kiche, wann s de iergendeppes brauchs, Spices, Salt, Pepper, wann s de iergendeppes brauchs, kanns och heibanne kachen. An ech sou, ok. An jo, mega léif. Deen huet och zwee riseg Hënn, 60 Kilo, boah, zwee rise. Boah, déi si sou, déi waren och sou fett. Ja, mee mega léif. Säi Kolleeg ass hei. Si soten, jo heiansdo kënnt en no mir kucken, ob ech net nach scho gestuerwe sinn. Well en hei ganz alleng ass an deem, also Dat ass deem big Camping. Terrain. Ja. Big Terrain, Ja, direkt an hei beim Floss. mega léiwe Mann. Ultra. A lo ass, mir hu bestëmmt zwou, dräi Stonne voll gelabert. Jo. A lo ass et 7 Auer an ech mengen elo. An elo hu mer e Problem, well mir hunn da gefrot, jo wéi vill kascht et? An hie sot, ja nothing, nothing. An sot en, yeah 10 Euro. Problem ass, mir hu just 50, en 50 Euro Schäin. Dat heescht, mir drécken him dee lo an d'Hand an da kucke mer wat geschitt. Wann en eis Suen erëm zeréck gëtt, dann ass dat esou, wann net, dann huet de Camping halt 50 Euro kascht. Ah, hien ass esou léif. Ech mengen dat géing him och gutt doen. Mee dat renforcéiert just de Lëtzebuerger Status, Ja, et ass dat dat. mir rich sinn. Ja, vu hier. Ja. Ok, voilà. Mär kache lo, well ausser déi puer Nuddelen haut de Mëtten vu gëschter, also eis Reschter, Ja, an hungry. puer Nutellaschmieren hate mer haut nach näischt. Ja. Dat heescht, mir kache lo. An ja, mir hunn och en schéine Sonnenënnergang dohannen. Ma dee gesäit ee lo net gutt, mee ja, en ass do, hein. Vertraut mer, en ass do. Voilà. Dee muss mer nach léieren. Ja, dee muss mer nach léieren. Och erëm zeréckzoomen, dat muss och geléiert ginn. Champignon ass vu gëschter. Elo gëtt gekacht. Oh, ech menge mir hu Gesellschaft. Ech menge si hie sot kënnt een a Schweden. Ah, een aus Schweden. Mee oder hie sot, mee am Fong huet mer dat dach gezielt, dat dat virun scho méi laanger Zäit wor. Jo. Voilà. Ja, not bad. Champignons. Haut leider keng Zoossiss oder sou eppes. Dat heescht haut einfach Nuddele mat Champignons. Hey, net schlecht, okay. Normalerweis ass et just Nuddele mat Zooss. Mannst hu mer haut nach Champignonen dobäi. Not the worst. De Food ass bal prett. D'Nuddele feele just nach an da si mer gutt. The food is done. Ok, Champignon, Nuddelen an déi bescht Zooss wou et gëtt, Calabrese. Dat ass esou eng orange. Lecker. Mat Paprika. Mm, ja. An dat heien ass Camping Food. Ja. Ik, wéi seet een dat? 10 out of 10. Classic. Best. Classic, mm. genau. Mir freeën eis ëmmer op genau déi Zooss, wa mer camping. Ja. Sarah, erzähl mal, was passiert ist. Oh, dat ass wierklech Premium. Look at this. Also, dee Mann, deen ass vill ze häerzlech. Hie sot dem Ricardo schonn, ah, ech bréngen der Pancakes. An dann kommen se, mega süß, weess de, hei esou agepak, Besteck, Blummen an dat ass anscheinend eng tschechesch, Plecuna, iergend esou eppes. jo, eng tschechesch Spezialitéit, dat si sou Panescher mat Gebeess dran. Selwer gemeete Gebeess vun der Madame. Oh, vill ze süß. Vill ze krass. Vill ze lieb. Slowenen, best people. Boah, bis elo. Mega süß. Déi Gastfreundlechkeet, also dat hu mer nach net erlieft. Nee, awer nach ni. Deen een italienesche Bäcker war krass, mee Ja. this, this is on a other level. Also, Éisterräich. Schmutz. Loser. Nee, ultra krass. Ja, a moar de Moie kréie mer anscheinend Café an Kuch. Dee Mann léisst eis ni méi goen. Wann eng Kéier Camping zu Slowenien braucht. Camping Willi. Camping Willi, for real. Mat V, V-I-L-I. Ja, ultra krank. Mega süß. Ok, let's try. Also, mir krute Besteck. Süß. Strong. Brauchst du bei mir net. Also. Ah, déi Blummen och einfach vill ze süß. Also krut där schon eng Kéier bei engem Camping Pancakes gemeet? Vum Owner? Ok, this one is for me. Mhm. An ech huelen de real deal mat Marmelade anscheinend. Aha, och e bëssche Marmelade. Ass sauer, ne? Interesting. Interesting op jidde Fall. Ass e Dat bëssche gëtt wéi. mer Apple Kompott Vibes, mee ouni Zocker. Dat ass méi. Ass et sauer? Ech hunn, ech hat d'Gefill et war sauer. Sauer weess ech elo net, mä mm. Interesting, the pancake ass very good. I mean Pane schmaacht iwwerall d'selwecht. Nee, not that. Am Fong net Neues. Nee, ech wëll net méi. Nee, wëlls net méi? The disrespect, she doesn't like it, the self-made pancakes. An déi aner Woch soen ech amazing. Ech sinn, ech maachen, ech muss Saachen dräimol schmaachen, bis ech se gär hunn. Dat heescht, ech muss elo alles iessen? Jo, wat fir e Privileg, lucky you. Also Pancake ass awer krass. Ja, awer hunn och e bëssi Schokola drop gemaach. Oh, meng Hänn si komplett kascht. De Schokola ass 10 out of 10. Mega süß. Gudden Dessert. An einfach eng Blumm. Eng Blumm. Eng Blumm. Also dee Mann, dee verdéngt, ech weess net wat e verdéngt. Mengen en huet alles wat e brauch. Ja. En huet hei en déck coole Camping. Zwee Kanner, eng léif Madame. Ah huet e Kanner? Jo, zwee. Zwee Kanner. Mee een ass sou Ingenieur an dat an Ingenieur an dat anert ass Doctor of Psychology. Boah. Also wahrscheinlech Psychologin. Mee amazing. Vill ze wäit. Wierklech vill ze wäit. Super. Sou, mir bréngen him den Teller nach erop an da gi mer eis leeën. Op alle Fall war et dat fir haut. Muer de Moien geet et weider. Mat Dag 5. Tschüss. Tschüss.